Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Miyerkules ngunyan, sa 14. Uy! 14 na! Ala! Maray na petsada, duman sa marayman ang nagkakakurua. Sa mga tama lang, idiretso taan paghingo ha. Yan. Mama Mary Day ngunyan, mahal na inang Santa Maria, pasalamat lamang kita, Our Mother of Perpetual Help Novena, live yan sa DCGB alas 5:15 hapon. Ano man ang kasiributan, amang Diyos, mahal na amang Diyos, perming enot dapat sa gabos. Happy birthday sa nagkukumplean nyo ngunyan. Special mention niya to sa tuya man na amigo barkada dyan sa Santo Domingo. Kumplean nyo ngunyan ni Vice Alcalde Mark Aguas. Vice Mayor Mark Aguas, happy birthday tabi sa imo, sir. Ali sa kuya personalmente and siyempre sa bilog na hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated DCGB AM. Happy birthday Vice Mayor Mark Aguas kan Santo Domingo. Maray na agad dyan sa Indutabi sa Santo Domingo, subarkada ta dyan si Engineer Ed Balidoy. Matibayon pa man mina Palaw. Si Engineer Ed Balidoy, ano? Talagang sinasabi na nga paggaling sa kahirapan, buhay na permi sa bakilid, ano? Engineer Ed, good morning tabi amigo. Birthday ngunyan Engineer Ed baga ni Vice Mayor Mark Aguas. Siyempre si Pading Jerry Banta, buda si kumadreng Veni dyan sa Fidel Sortida. Maray na aga tabi sa indong dua, kumpadre and kumadre. Sagkod kita ang alas 10 o Miyerkules ngunyan alas 10. Aleko ang maalas 10 tabi, ano. Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol sa programang Tingog Kan Banwaan. Ecstasy. Extano. And siyempre, si Chief Tech Ramir ang sa tuyang kapartner sa Control Technical. Sa newsroom yaon dyan, News Director Mardela. Ang laban ng laban. Maski may mga aray-aray sa katawan, diretso ang laban. News Director Mardela. Dyan sa newsroom, katabang ang Tres Marias, Angel, Jen, and Mary Joy. Sinda po ang minasumada kan istorya lokal, nasyonal, internasyonal, pati naman po sa social media with Madam Shia Leron and Jimos Barrios. Maray na aga, Engineer Mon dyan sa NPC Legazpi Regional Office number 5. Sir Mon, good morning. Pati naman po sa hierarchy kay Director Sabile, tabi Chief Tech Ramir. Dyan sa NTZ, good morning. Pati na po sa gabos na security guards na sa tuyang barkada man na sa manlain-lain na postings nindo. Mabuhay ang mga gwardya. Jerome Nico Martinez sa IT. Ako pan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. 1212. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kan Banwaan. Yan, tabi ano, that's me. Good morning dyan sa tuyang Parantabay. Madam Bet Costa, kumusta ka na tabi, Madam Bet? Dyan sa Costa Enterprises. Mga saro sa negosyong ka-partner na po kan kunyan kan Legazpi City sa haloy na panahon.
ekonomiya, gabos, iba pa, negosyo, dalagan kan sosyudad, Costa Enterprises, mga water tanks, iyan na water pumps, generator, grass cutter, itong kunyan. Ano nga ni Madam Betso, apod ka itong binakal ko sa indong nagsusurup kan tubig pagbaha. Oh, yan. Sagkod ko niyan, uto ito duman sa Birak. Madam Bet Costa. So, tigbubuhay, tapos dakulaon house, ibuntog mo sa naduman sa tubig na nagkatiripon, si surup yan, iwiwawa duman sa kali. Oh, bigo kan dyan. Kara Madam Bet na Costa. Good morning tabi sa imo dyan. Anong ngaran ka ito? Nalingawang ko. Dyan sa... Yun! Uy, si Madam Bet na kaantabay, good morning. Submersible pump. Yan, tatabunding. Nagbakal ako dyan. Submersible pump. Taso harong mi sa Birak. Bako nakaabot ka na dumaan. Pig-abot ito ning baha. Pig kukunyan. Lalanto pa ning di si surok biso tubig. O tuwiwa-wa sa kanal. Yan. Submersible pump. Tapos, may nagsugo sa ko. Shhh! Ibakal mo nga akong kutson. Ibubugtak sa na ngaya sa salog. Sinogo ako, Chief Tech Ramir, Madam Bet, sinogo ako. So, day sa na ngayang sukol, bahala ka na, basta ibubugtak ko ngayon sa salog. Dalagan man ako duman. Inapudan ko sa messenger si Madam Bet. Nasa Manila, sudon niya Bet. Dumanon mo sa nangay si Arokay ni, hisay nga dito sa lalaki duman. So katiwala ni Madam Bet. Di pinabakalan ako kaso Uratex. Gun mo ang Chief Tech Ramir. Igwa ng kasabay na cover na may siper. Yan. Alam na, pagkabanggi, ginamit na tulos. Sabi kan so nagpabakal, perti palan nga ining Uratex, ano? Iyo, dyan yan kara Madam Bet na Costa. Morning. Haluyo na yan, mga tindahan digdi sa Legazpi. Ano? Na kasabay na kan history kan Legazpi. Buhay pa man si Tataruding na Murante. So dating city councilor, so Murante Hardware, yan sarabay-sabay yan sa Madam Bet, ano? Good morning, tabi sa Indo. Sige. Yan. Sa Domingo, brown out. Aram na gayon inita sa Facebook, baga nakawagas naman. Bilog na Legazpi, Daraga, Kamalig, nito gayon, sarabay yan. Brown out yan, Domingo. Bagay. Day, namaning, bako naman na bareta. Sa Domingo yan, ha? Poon kan brown out, alas 6 din aga, sundo alas 6 din banggi. Pero bako po initabi, Aleco-induced brown out. Ini po, por dahil sa igoning tatrabahohon, so National Grid Corporation of the Philippines. Yan. Madam Bet, ha? Abierto ka mo pag Domingo, gari half day sa Nasinda. Brown out, Madam Bet. Maghapon sa Domingo. Magprepara na Madam Bet Costa. Good morning sa Indo dyan. So NGCP, anmakon yan, mahirahay pa, no? Yan. Kaya, kunyan ang tabi, uy, sabi ni Madam Bet, maray man nunoy tabi, good morning, God bless. Submersible pump, yan. Sige tabi, Madam Bet. Good morning tabi sa imo. Salamat nin marhay. Ano, yan. Ubos na uyugon moan. Kagawad Bong Logronyo sa 2025. Yan ang sinasabi ko. Kagawad Bong Logronyo. Can Boys and Paints, the number 1 paints. Yan. Good morning, Sedo. Diyan kagawad. May nadangog ako
Chief Tech Ramier, bagay yun nun baga, otra daw ito, nadangog ko baga itong si Gloria, si sa ito. Kagawad Bong Logronyo, mabuhay katabi Kagawad Bong sa Boys and Paints, kumusta ka mo dyan? Si Kagawad Bong Logronyo, 2025. Kumusta si Kunyan? So, si Sir Carl Munoz, yan. Kumusta si Sir Carl? Sagkod si kabayan na Boy Ang. Sa ako makakuha lamang Kagawad Bong. So pareho kay itong pintura na disponer ko. May i-repair mo lamang tabi ko Kagawad Bong. Tama bakal akong sadit-sadit ka ito pa. Duman ko naman pinturahan sa may palaog sa kong kwarto. The best ang Boys and Paints. Igwa na palang kan tatabunjing na suday ka na magmurumix klabaga, automatic na sa kunyan. Bumakal ka sa naning so roller brush. Isaw-saw mo duma sa container sa galon kang pintura tapos so igwa bagang so paligid-ligidan. Ni pintura muna sa lanob, diretso na. Magayon nun. Sa kay to tabi Kagawad Bong pwede makakunyan. I-repair mo lamang ako. Pinturahan ko duman sa may palaog. Sa Familia Berdin kan gubat iraya baka kay Albay maray na aga tabi isa sa Indogabo. Siyempre si Sir Ato Lim barkada ta diyan para antabay ta sa kunyan sa Daraga. Petron Gasul diyan sa Petron Top Gas Gasul. Good morning tabi sa sa Daraga. Sagkod so amigo taman si Jason Puyo na mayawas na naman dyan sa sayang asyenda. Sir Jason Puyo, good morning tabi sa imo. Sagkod so sa imong angkan, familia, ginikanan dyan sa Claveria, kan Masbate. Mga paraan tabay ta dyan sa Claveria. May nagtetek sa kuya, Sir Jason, si father mo gay dito dyan na sa Claveria kan Masbate. Nakaarantabay sinda dyan. Magayon ito, Chief Tech Ramier. Sige daw, patugtuga daw ginara Chief Tech Ramier dito. Magayon nun. Aber daw. Sige. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao. Hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy and Miss Gloria. So dating kulor baga ito na puti 7 Day taso kwarto ko day kamang pinturahan tamas mara itong medyo madurdiklom sana. So sadit sana ka itong ka itong 715 latex ito na puti elastomeric. Asus, kwan sana. Taigwa pa maning tada itong so pigdia disponer ko baga, halos ka ba nga pa man ito. Dit da sana. Ayo, Ika nanto na. Ipalis ko na sana duman sa dating galon na itong dakola bako. Aya tabi Kagawad Bong. Parisibuhan ko simpre kay puhan igwaning kunyan remunerasyon. Si Sai? Si Engineer Mer na Legaspi Kagawad Bong. Ano da? Sige. Makagawad si Engineer Mer sa sige. Salamat.
Uyogon mo an, Engineer Merly Gaspe. Nagapod sa ko si Kagawad Bong Logronyo. Makagawad ka pala sa ginubatan. Makagawad na sa ginubatan si Engineer Merly Gaspe. Sabi ni Kagawad Bong Logronyo. Magayon ba itong tugtog ano? Naray na agad yan sa kalinga ni Loria. Aram nindo halangkaw na ang kunyan ang kumbaga awareness and ang preference kang tao and yaon ang kunyan ang momentum ang swing sa paghihiling niya to diyan buda pag i-immerse niya to sa sosyedad halangkaw na ang preference ninda ngaya kaloy yan kaloy ngaya papapiyo kaloy Loria segundo distrito mga nakakahuron tayo kasus nakaaging simana igwa kitang naaraman na garing ngaya igwanin kunyan igwanin libreng gupit naman pag abot kan mga panahon tig-organisar man itong so grupo ni Kaloy Andes Loria Kalinga ni Loria siyempre ang sa tuyang amigo si dating kinatawan asin na dating city councilor Raul Roy Borrejon. Tall, dark, and handsome. Maray na agatabi, Sir Raul Roy Borrejon. The Crunch. Masira mo na kunyan na Pride Ikin. Diyan sa Tabaco City. Long time no si tabi Sir RB Raul Roy Borrejon. Borrejon. Kinatawan. Anong bana-bana lamang sa 2025? Anong bana-bana tabi kinatawan? Miss Tana ikadigdi Miss Min ikadigdi sa DCGB. O sige ta day pakitang na kunyan. May mga istorya kitang mga tutukaron digdi sa tingog kan Banwan. Sundo lang kitang 10 o'clock ta pag 10 so alay ko malaog po day ikaw maghalian sa kuyang telepono numero. Sabi ni kinatawan RB ma-extra ko dyan. Matik. Magdigdi ka sana. BP Henry is the key and the ABP SM Glenn Matik. Ano kinatawan RB? Extano. Matik. Ecstasy. Extano. Sa kuyang numero kan telepono sa Globe subscriber 09660-73115 09660-730-115 and Smart 0942 670-1195 0942-670-1195 yan. Ilaog mo na tabi Chief Tech Ramir so mga kunyan hanap buhay tata ngani paglaog kan alas 10 ta programa so aleko all clear kita ma-time check muna kita and then pakalis kan mga pagirumdom igo kitang mga temas and siyempre ang mga reports yan sa luwas kasabayan Mega Force Patrol oras Pilipinas alas 9:26 An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria.
tropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na nasaba, asim kilap ng pamilya, asim kilig gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Beacon for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Beacon Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Igwa ako may picture, tuwa na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni
Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! sa pamilya, Ganado! at syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B Can Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na nasaba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Dahilan kaya lamang ang may tapang Pinakalang dehado yung palalyamado Ito ang tunay na never say die Saya na dahil tunay
responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Chemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwa. Pio Fernandez. Salamat Chief Tech Ramir, diretso kan programa, asin kan bulos nin istorya dyan sa luwas, nasa linya, an sa muyang pag-iriba sa Premier Distrito kan Albay. Si kumpadreng Jomar Bien. Pading Jomar, good morning, what's happening? Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Nagkasundo na Pading Pio, pero dahil pa nagkakasinabutan. Oh. Iyo yan ang sitwasyon ngunyan. Oho. Kan proyekto, kan national government na housing sa Banwaan kan malilipot. Oho, nagkasundo Pero, na, pero dahil nagkakaintindihan. Nagkasundo na, pero dahil pa nagkasinabutan. Wala niya talaga. Damongkog na. Ano ni istorya? Guway yan pa din. Simple yun man sa daan. Oho. Oho. Napirmahan na sa Memorandum of Agreement. Oho. Dahil pa sa Memorandum of Understanding. Ay! Loko-loko ka talaga. Dali ka naman pa din. Loko-loko ka talaga. Memorandum of Agreement baga pa din. Nagkasundo na. May agreement. May agreement Memorandum na. of Understanding. Oh. So, pagkasinabutan, dahil pa. Ano, so pabahay diyan sa Babae Malilipot? pa din sa Malilipot. So kaso sa mga pag-report ko sa imo, so bakakay na ilalag sa 10 hectares as in 6,000 mahigit na units na igwang 15-story building, may Ayo. 10-story and 4-story building. Bakakay. Kumanuan kan Malilipot, igwaman, pero Oho. dahil 15-story building, 10-story lang building, saka mga 4-story building. Oho. Ini ang kinumpirma sa DCGB News ngunyan ni Municipal Councilor ABC President Abilino Binalya sa pagsasabi na matrayumpong na pirmahan ang Memorandum of Agreement entre sa lokal na gobyerno kan Malilipot asin kang kontraktor kang naunang bita na proyekto na ibubuktak sa Barangay San Francisco kan Malilipot Albay. Ay ang sinabi na ang proyekto iyon itutugdok sa bali tulong parcel na daga namin total sa mga 12 hanggang 13 hektarya sa naunang bita na barangay. Iyo. Alaga dahil pa maninitulos mapupunan dahil ang tangani maski guwan ng Memorandum of Agreement so contractor buda so LGU kan Malilipot ang sunod na magiging aksyon iyo ang Memorandum of Understanding naman entre sa Department of Human Settlement and Urban Development, LGU asin sa kontraktor. Yan. Oras na mapirma na yan na yun ang pinag-asikaso ko niyan, pwede nang mag-groundbreaking naman kan proyekto sa nasabing lugar. Sige mong kulok-kulok pa din ang understanding mo na agreement. Loko-loko. Nagkasundo, pero dahil nagkasinabutan. Nagkasundo, pero dahil nagkainuyunan. Dahil nagkasundo na wagata, nagkaigwa na agreement. Pero Nagkainuyunan dahil pa na. understanding, dahil pa nagkasinabutan ng duwa, dahil pa...
Para pigpaulok na kama ka na pa di. Demonyo ka talaga. Iyan ang report. Jomar Bien. Thank you so much, compadre Jomar. Sa dagdag na istorya, igwa na ning Memorandum of Agreement. Ano? Pero ang masunod, so Memorandum na of Understanding. Kaya nagkasundo na pero dahil pa nagkaintindihan. Sa malilipot na po yan, housing project po. Ano housing project yan? Yung pabahay, 10-story building. Pagkatapos igwanin mga 4 stories building naman na maburutwa dyan. Yung pabahay, massive pabahay program ini, kan kunyan kan national government. Igwa na kan sa Bakakay. Mas matindi to sa Bakakay. Sige. Dagdagan tang istorya sa luwas. 16 antes ang alas 10 nin aga day kalingon alas 10 yung programa man kan Albay Electric Cooperative. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Tio, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta katapusan kaining bulan ng Agosto, bubuksan na formalmente ang Pantaw Port sa Libon, Albay. Inikabig, Sir Tio, na pahapyawan ni Governor Edsel Grex Lagman kan maghampang ini sa manlain-lain ng mga stakeholders, government agencies sa nangyari bagang stakeholders forum kan Bureau of Customs kasuodma. Sigun sa pahayag ni Governor Grex, haloy na natenga ining Pantaw Port. So nasabi niya nga ni White Elephant alagad kan kompleto naman ang mga struktura, may kuryente na tayo Sir Pio, nabanggit niya katapusan kan August mabukas na ini. Dahon ta Sir Pio ang kabtang pahayag ni Governor Lagman. And kami naman po sa probinsya, at the end of August, this month, bubuksan na po namin yung Pantaw Port. Tamang kalamangan yan? Okay. So, with that having been said, klaro po ko sa direksyon ng PGA, ng Provincial Government of Albay under my stewardship. Stewardship kasi po ang daming mga tao involved dito para lumana ng maayos ang ating probinsya. I cannot do it alone. Yan tabi, Sir Phil. Aminado ang gobernador na, kumbaga, effort ini kan Gabos. Kasi niya ni sa iya niya man kaya ng konsulo sana. Kaya sa pagtarabang-tabang, mabukas naman formalmente ining Pantaw Port sa munisipyo kan Libon Albay. So report man niya ni kasubago ni Chief Jimmy na hiling niya na may mga dagdag ng gamit na ipigbaba ang Provincial Engineering Office duman sa Pier kan Pantaw. Iyo na so kasugpon kan pagsubaybay lalo na ni Chief Jimmy kan istorya na nasa bola na kan Kapitolyo ngunyan sinimbag na ni Governor Grex mismo. Agosto katapusan mapuon ang operasyon kan Pantaw Port. Yes, Roger to that tabi, napahapyawan ka na kan gobernador, tatak to ba kaya? So, forum kasodma, so, containerized vessel duman sa tabako, na i-share niya man about yan sa pagbubukas kan Pantaw Port, katapusan kan Agosto. Iyon na yan, dagdag pang laman kan pagtiripon kasuhapon, and ngunyan, it's out in the open na. Yes, very good. Sige. Alright, tabi Sir Pio, yan ang dagdag good news sa munisipyo kan Libon. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. We'll try to get in touch with Engineer Dante. Pardon, day ko lang na monitor kasubago kabilugan. Day man nakahuron si Engineer Dante, Chief Tech. Sige, mamaya tatawagan natin within the program pagkatapos kan report ni Compadre Alar Mario. Kumpadre Ngal, anong nangyayari? Go ahead. Inisnabade ni Penro Officer Tess Atos ang imbitasyon kan sanggunian Pandalawigan kasuhapon dahil gusto ma-update kuta na kan sanggunian ang Penro manood sa status kan pigamendara na ordinansa na pinirma amended ordinance na pinirmahan ni Gobernador Atty. Grex Lagman. Sa impormasyon ni Board Member Dante Arandia kasuhapon, nakaoron niya si Madam Tess Atos pagkaaga
Sa sarong kaunan, diyan sa Ranican Kapitolyo, sinag-informar mananggad na dahil siya ma-attender dahil dahil naman daw pipa-attender ni Governor Lagman. Oho. Sa dahil masabutan na rason, dahil naman nag-attender si Madam Tess Atos. Kutana kan enot na sesyon, ang intensyon ni Board Member Arandia, ma-update ang Penro sa pag-pirma ng kan gobernador kan ping-amendara na ordinansa sa Quarry at ang aning ma-implement na. Itong nagkampira mga provisiones na pig-inject naman sa dating ordinansa. Alagad sa informasyon na yan ni Board Member Arandia, nag-question man si Board Member Ray Bagais na kung pwedeng suratan giraray sina Tess Atos kung nata daisinda pipa-attender. Kung anong rason, dapat ma-formalize ang kasimbagan. Oo. So, notin naman iyan kan sekretariat na pigilao man mapadara nin formal ng kasimbagan sina Tess Atos tangani na masabutan kasi kung niya panlawigan kung abusin dapat atindero na o bago siya patindero na kan gobernador manungod sa concern kan pinirmahan na amended ordinance manungod sa Quarry digdi sa Albay. Sa bagay an puntong iyan prerogative kan chief executive. Tana sa iraron niya iyan ng mga department heads. So garo man sa nanindakan pighapot na si Governor Grex. Natatalay mo pipatindir. Yun na nga parang araw na kan andalagan. Pero anyway, nasabutan tayan. Yes. Oras na magpadara ng informal na kasimbagan sa ipapadarang komunikasyon mangiraray. Yes. Kan sanggunian sekretariat base yan sa naging kasuguan kan sanggunian Pandalawigan. Roger, sige. And tadiyan update pa hali sa Capitol, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Mga update hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Sige, we try to get in touch with Engineer Dante Baclao. Tibaad lamang makakuan kita singit kita sa oras ni Engineer Dante ida na nambita na so gobernador nagpahayag na kunyan diretso nan opening kan Pantaw Port sa katapusan kan Agosto. Hilingon tayong physical preparations kung igaw pang mga dagdag ta. So report manik kumpadring Jimmy, may mga binaba duman na iba pang kagamitan na structures guide sa Pantaw Port tabi yan. Baka lamang may bakante taarog kay ni nasa tahaw na kaya kan trabahoan mga opisina di gobyerno yan. Pag dai kita ma-take di okay lang yan. Tamang-tama patapos naman yung programa natin Yan, nagre-ring. Yan. Sige, may meeting iyan pag-arog kaan tabi May meeting o kaya may kunyan nasa meeting. Tama, nasa meeting si Engineer Dante na Baclao. Bueno, paano ka ang Chief Tech Ramir? Hilinga daw tabi ang minutero. Igwa pa, pwede pa si Chief Jimmy. Pwede pang maipasok natin. Nasa meeting kaya si Engineer Dante. Tarong report, igo na lang kitang 9 na minutos bagong alas 10. Dahil kalingon alas 10 aleko. Chief Jimmy Compadre, good morning. So, salamat tabi pa di nakakaanto sa karaman ni Mayor Domingo Escoto Canoas nagari naghihiwas tabi pa di ang proliferasyon in droga. Digdi sa owas kung saan pigpupukpuk niya ang PNP sa pamamayon ni Police Major Nathaniel Jacob na pakusugon ang kampanya programa. May kinaraman sa nasabing problema. Kung so latest na binadilgadan digdi in relasyon sa droga, ang motibo bako magayon ini dahil na dapag halaton kan PNP na mauturan pa ini o may iba pang insidente na mangyari sa pagsabing base sa nakakabot sa karaman kan alkalde ang droga digdi sa uwas although bako man voluman ang dating pero may dropping point gari agi-agi sana tingi-tingi ang drogang nagpoproliferar digdi sa nasabing banwaan kung sa inabo kan alkalde na magparahiwas ang proliferasyon kani digdi sa nasabing banwaan tabako magayon ang repercussion kani o ang kakabutan sa mga maabot na daw kan mga magkakabiriktima kan nasabing mga bagay. Tibaad lamang makonta. Mga tinawang ko kipansin na alining medyo reparoon yan yung mga sa drugs. Inyo na naman po nagpapro
proliferate na naman ng drug activity digdi, ng illegal drug activity. Ang problema di yan tabi pa de. Tibad lamang makuhaan taning pahayag man si kunyan si Chief of Police tayo ang misyon sa iya ni alkalde bako. Saro sa mga misyon kung ano sa indang gigibuhon ka na estratehiya man. Ano? Sige. Sa mga mabot na law. Ramon man niya to ang mga aklakdang nagigibuhon kani kan PNP sa pamamayon ni Police Major Nathaniel Jacob. Sige. Tabi pa de, mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, hali dyan sa UWAS. Salamat man po kan sa indong paghinanyog, mahal na amang Diyos ang magbantay. Ako po si Pio Fernandez. Masunod po Albay Electric Cooperative. Ini po ang Tingog Kanbanwaan.